Namai ’ncheu hezie 22 tingkum 2024, kam mai kedeirei rasam ibe siabe salia gai ra de lei. North East State Manipur Thoubal District ge tat tibe sum mai ge ’ngkime mina hangkat village volunteer kelo reikau gu kechaipum miramme ne deichat ’ndibe ngaudaube ziegene ’ngkime hepuime ramme ne ’nzenai ri mai ge penui lumpum ze penui ratabe tewlia ze protest tew lei ze sa lei. Zaine North East State Assam ge henai kum tingruibe gene hedui nai ze ziemmena lungkahereume ramme je ’nripatbe tâtewbe, zaine tingruibe lam gene penui keringbe ’ngga gai dime ki kelakme je kangngabe compensation kecharangkâng peibe ta ze tew kelo bi gai ra hangge Assam gu government je Congress ge besuitewbe pui leader Priyanka Gandhi Vadra ne ’nzenai ri mai ge kiam gai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge henai kum tingruibe lam gene ziemmename lungkahereube chuna district 19 ge mina lak 4 peirei la lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge henai kum tingruibe lam gene ziemmename chai chang dibe chuna hang 36 chang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Assam ge henai kum tingruibe gene district 19 ge ziemmena lak 4 riame lunghereu ze bamme hedui naibe gene district ramme ze Bajali, Baksa, Barpeta, Biswanath, Cachar, Darrang, Goalpara, Hailakandi, Hojai, Kamrup, Karimganj, Kokrajhar, Lakhimpur, Nagaon, Nalbari, Sonitpur, South Salmara, Tamulpur zaine Udalguri district ge lei. Zaine Manipur gu Chief Minister peu N Biren Singh ne ’nzenai ri mai ge sa ze chuna Indiaram government tei kansapme Modi 3.0 government ne chuna Manipur ge hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube kakbuakbe pe ze desiesia keke ze ’nggi hegei ze bambe ’ndaigum ze desiebe teiwang dai chi ra mei, zaine ’ndaigum ze herei ze tew ’nsau ra mei kacheube pampui ze keuna keuchum lungge peupat ku lei ze sa lei. Zai Indiaram ge henai kum National Eligibility cum Entrance Test Undergraduate, NEET UG gu exam kaibe ge question paper leak tewpat zaine exam tew ’nsau acheube lam ge lu gai lak ze Congressme ne ’nzenai ri mai ge Indiaram lui ge protest tew de lei. Zai chige Nagaland ge du Congressme ne Kohima Congress Bhavan gene protest tew de lei. Zaine Assam Karimganj District ge tingrui ze hedui naibe sau mak ze bam ziegene district lui school leisiki ramme leine namai ’ncheukeu zi 22 kam mai ria kechangbe nam ze kamto de lei ze kacheu de lei. Tat tibe ’ncheukeu zi 19 gene chu ze. Zaine Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze Delhi ge kecharangkâng lutewbe lam gene nîm lu ze Tihar Jail kebang ge bang ze bambe tat tibe bam mai ge Delhi gu court heturambe ki ne ’mpat kai ’ndi ra hangge bail pei gai de lei acheu leu se du pe kak gene Enforcement Directorate, EDme ne keleu wang dai ze petition file tew ze challenge tew kak dai de lei. Chipau ziegene Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze ’mpat kelo mak ze kebang ge hezie kena kechum ne ria bam gai gu rei lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Ministry of External Affairs, MEAme ne sa ze Saudi Arabia ge Hajj yatra tewbe ge lumbe gene ziemmename chai dibe haî sekui riâ ge Indiame pilgrims rasie lam gene chige Hajj yatra tew ra hangge tatme mina hang 98me chai lei ze kacheu de lei. Zaine West Bengal ge Congressme bau state gu ge du zaine Lok Sabha ge du henai kum election bambe ge katu dui wang lu mak ze tewmi makbe ziegene Adhir Ranjan Chowdhury ne chuna West Bengal Pradesh Congress Committee gu President tabam pungbe gene resign tew ’nde lei ze kacheu de lei. Pe gu resignation pei wangchang gaibe lam ge ze chuna riakechangbe Congress lam gene pe gu resignation ze peu gai mei peu gai mak mei kacheube ze rangchi gai marei lei. Zaine Assam Dima Hasao District Haflong Town hechaiki ze Haflong Municipal Board ne hechai kakge hemamai ’nsangne hechaiki let mak ra hang nam ze kamto ra hangge kamkeu gaibe lam gene Dima Hasao District Congress Committee ne memorandum samrau lube ze Haflong Municipal Board gu chairperson dage peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai mina ge kieme ne Assam Dima Hasao District Haflong Town hechaiki hechaikak ge hemamai nsangne Haflong Municipal Board ne hechaiki lat mak ra nam ze kamton de ra hang kamkeu gaibe lam ge ze lu gai lak de lei. Zai Indiaram gu Ministry of External Affairs, MEA ne Ukraine kedei ge hereitew ra hangge Russiame sipai hangge lu kakedaibe ge Indiame du â lu ta luisui ra hang rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiame mina hangkereume je nchichi ne Russia sipai ge teigu kai ze Russia sipai ge nggua ze bamme je nguapat dai ne lei ze MEAme ne sa lei. Zaine South Korea kedeime ne Russiame je hereitew ra hang Ukraineme hang hereime ro ramme pei ra hangge kamkeu gaibe lam ge Russian kedei gu President Vladimir Putin ne sa ze maning baube kedibe de lei ze kacheu de lei. North Korea kedei ge Russian kedei gu President Vladimir Putin ne tebeitew wang ze North Koreame je nga ra hangge kamkeu gaibe lam gene South Koreame penui lung mak ze Ukraineme hangge hereime ro pei ra hangge kamkeu gai de lei. Aipau lam ge Russia kedei gu President Vladimir Putin ne maning mau de lei ze South Koreame je warning nting ra hangge du rangtuâ gai de lei. Aigene nemai ncheukeu hezie 22 kam mai hegî kedeirei rasam yibe siabe paube za luai gai de lei.